Kéné ba piked ajak nak muni-muni, jeg tusing ngelah tanggung jawab. Ajang kanti kali jani konden adané teka. Sajan, jeg setiap piked pasti raga jak tulungin ané nyampat. Ao, mani-mani to sing dadi nulungin. Laporang mai, kenyel sabilang piked tuah raga jak telu dogén ané magaé. Nah, suud piked ajak ngelapor ajak guruné. Nah, berangkatang malu tugas raga jani. Nah, nah. Swastiastu, Bu. Swastiastu, éngkén né jak telu ke kantor? Niki, Bu, tiang sareng timpal-timpal tiangé jagi ngelapor nika, Bu. Mani-maniné sabilang piked tuah raga jak telu dogén ané magaé. Nggih, Bu, mani-mani men paén nyak maan gong piked ring kelas nika, Bu. Terus ya sing nyak piked apa mara jani kén ya sing piked? Terus nika, Bu, sabilang piked ten taén nulungin nyampat. Polih tiang mataken jeg males pasautné. Nah, lan suba kéto, tegarang jani alih jak telu to. Orang ibuné ngorin ngalih. Nggih, Bu. Kok ora ada guru, nah? Om Swastiastu. Punapi niki, Bu? Ini kalian men tugas apa? Maksudnya gimana? Tugas apa nika, Bu? Coba ingat-ingat malu, jadi kalian men tugas apa? Satu tugas apa? Misi, Bu. Masuk. Jani raga piked, ah? Jani bisa untuk suba ada di daftar piked kelas. Kadén bilang minggu suba orahin, siané ngorin males. Pidan sang orang males. Kéné suba setiap orahang setiap orang males, apa tenai-tenai. Ampura nika, Bu, tiang sareng timpal-timpal tiangé wénten kesibukan. Jadi tiang lan timpal-timpal tiangé harus balik. Tiang pamit ya, Bu. Aduh, jak telu to ada gén langsung lapor jak guru. Pitas kan jak telu kan, nah. Yé, ngujang ini kalian ngomong kéto, kalian pitas ibu ya, nah. Ten, ten, Bu, nika jak telu to ada gén lapor-lapor. Jadi, Bu, udah tiang tan wénten jani mangkin jak laporang tiang ke Ibu. Suba suud magerangan, tadi jani ibu né ngomong. Nggih, Bu, sampun. Kéné nah, jadwal piked di kelas kan suba kademang pas mara masuk di awal semester, ento suba tugas rutin, yén peték jani suba 3 bulan raga masuk, abulan ada 4 minggu, sepantesné suba ada 12 piked. Petakon ibu, jani suba pang kuda kalian piked? Nika, Bu, tiang sabilang piked, setata ngesap. Tiang masih, Bu, tiang ngesap. Pantes suba cewek-cewekné mamedih, maan tugas piked, sing kal piked. Ibu sing ngelahang cewek-cewekné ngelapor, ané pantes pedihan ibué, cowok-cowok, ento madan sing inget tekén tanggung jawab. Nggih, Bu, tiang milih pelih. Nah, lamun suba kéto minggu depan, cowok-cowokné piked, cewek-cewekné ngawasin, yén sing nyak piked, kal baang ibu tugas mersihin WC yén kéto. Sampunang, Bu, tiang minggu depan piked ke. Nggih, Bu, sampun mersihin WC minggu depan tiang piked. Nah, bisi ibu janji-janji kalian. Dadi nak muani pang ngelah rasa tanggung jawab. Nggih, Bu. Nah, jani ka kelas suba jak telu, bel masuk suba memunyi. Nggih, Bu.